Gdzie jest goplana nasza królowa? Śpi jeszcze w gople. Iwoń Sosnowa, Iwoń Wiosenna nie obudziła królowej naszej? Woń taka miła, czyżli nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro? Tak, że się całe zwierciadło plami w tysiące krążków. Zanadto skoro. Zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać. To w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać do mrównika wiodące, to majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać, to zwiedzać pszczele ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub lotem przysięgi na wierność matce pszczelej od zrodzonej pszczółki. To na trzcinę jeziora zwoływać jaskółki i uczyć budownictwa pierwotne matki. Już zamykać stawiane na ptaszęta klatki, nim jaki biedny ptasiek uwięźnie w zapadni na przekór ptasznikowi. Już to, pani sroce, ciągle trąbić do ucha, nie kradnij, albo wróblowi wmawiać, że pieknie świergoce, aby ciągle świergotał nad wieśniaczą chatą. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpi u chłopa za brudnym przypieckiem, między garnkami, babą szerbatą i dzieckiem. Bo ty też jesteś leniwy, chochliku. Jak powiewny liś ajeru, lekko wiatrem kołysana, jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru. Kołysze się, waha, płynie i patrz, patrz, lekka i gibka. Skoczyła z wody jak rybka. Na niezabudek w warkoczu wiesza się za białe rączki, a stopą po fali przezroczu brylantowe iskry skaczą, skrzeszą. Ach, czarowna, któż odgadnie, czyś nie trzyma z fal obrączki, czy się na powietrzu kładnie, czy dłonią na kwiatkach się wiesza. Ona ma wianek na głowie. Czy to kwiaty, czy sitowie? O nie, to na własnych wróżki uśpione leżą jaskółki. Tak powiązane. Tak powiązane za nóżki, kiedyś w jesienny poranek upadły na dno rzeczułki. Rzeczułka rzuciła wianek, wianek czarny jak hebany, na złote włosy go plany. Radzę ci, uciekajmy, mój skiergo kochany. Wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać, albo obracać młyny, skąd woda uciekła biednemu młynarzowi, albo każe spowiadać leniwego szerszenia, nim pójdzie do piekła za kradzież słodkich miodów, lub malować pawie. Więc uciekaj, ja się bawię. Promienie słońca przenikły jaskółczek mokre piórka. Ożyły, pieszły i znikły jak spłoszonych wróbli chmurka. Królowa nasza bez ducha. Zadziwiona stoi, słucha. Nie śmie wiązać i zaplatać kos rozwianych. Nie wie, czemu wianeczkowi uwiędłemu przeszło ożyć. Skąd mu latać? Goplano, goplano, goplano.